Alhamdulillah ti paɣiri Naawuni na so ŋun ti ti nyɛvili hali ka ti mali ti paai ti ni ʒi tab shɛli ŋɔ. N tuuli, n yuli m-booni Abubakari Basiru, m ba yuli m-booni Abubakari, m ma maŋ yuli m-booni Basiru. To ti ni kuli ʒini kpe ŋɔ, movie shɛli yɛltɔɣa ka ti yɛn yɛli. Dini n-nyɛ dabisili biɛɣu. Ba pɔi ka n ti yɛn piligi dabisili biɛɣu maa yɛtɔɣa, n kuli bɔri ni n zaŋ paɣibu zaŋ ti binshɛɣu din gbaai ti yab ŋmampirigu tiŋgbani mini o yaɣili zaa. Naawuni niŋm abarika niŋ n yab ŋmampirigu ni, ka labina ni a be waa n dan yaa naa, o mini o kparibɔɣu zaa. N Duuma Naawuni niŋm abarika niŋ ni a be waa kparibɔɣu kam zaa. Dagbaŋ, Naawuni chɛ ka di du. M be n zani nimaani ka kana n yab bimbila lan tiŋgbani ni Nanuŋ. Naawuni zoomi Nanuŋ zaa. N yab bimbila gbaŋlana, o mini o tiŋkpansi ni o kparibɔɣu zaa. Naawuni niŋm abarika niŋ bɛ nam zuliya ni. Din man pahi, ti mabihi Zabaɣisi, Naawuni tibigim bɛ ba tiŋgbani maa. Ti mabihi kpunkpaŋba ni ti mabihi fulaannima, sokam ŋun kam sapɔtiri ti Dagbanli films maa, ti suhiri adɔɣa tiri o, Naawuni di chɛ ka bɛ zani soli, Naawuni chɛ ka bɛ chaŋ. Yɛli laɣimna ti yɛli ti filim maa dabisili biɛɣu maa, di nyɛla binshɛ shɛli din nyɛ binshɛ shɛli din na mini pun niŋ Dagbaŋ dabisili biɛɣu maa. Di yɛtɔɣa ka yɛn yɛli ma, M bɔrimi ni yi doli ma ka ti zaa ku chaŋ, ka ti zaa kuli doli filim ŋɔ maa. Ka ti ku lihira hali nti nyari Naawuni. M bɔrimi ni kaman bɛ baŋ ni kaman ti ni niŋdi filimsi maa ni benimi, filim benimi ka filim be, ka filim be ka filim be. So story nim bela tab ni. N suhirila ŋunkam zaa piligi dabisili biɛɣu maa o di zani ma soli bee o di zani o di zali ti soli. O ku deei o ku doli filim maa n ku chaŋ hali ti nyari ending. A nya dabisili biɛɣu maa life story n nyɛli ka di na mini pun niŋ biɛhigu ni. Dabisili biɛɣu nyɛla filim shɛli din yɛn nyɛ kamani so ni na ku tooi breaki di record yuuni ŋɔ zaŋ hali ti kɔŋ ti la 6 years ka Dagbani filim na bi ka so bi nyɛ Dagbani filim ka di kana ti bahim li sɔŋ sokam sokam doli filim maa ka ti nyɛ din yɛn chaŋ ti naai shɛm. M bɔri ni n zani kpe ka di ninvuɣ shɛba ban mali ti movies maa m mali niŋdi YouTube ka ti bi mi di yɛla maa. Bɛ tumdi ti chuuta pam Naawuni zuɣu ka di bi viɛla. A ku yɛn nyamiya ka ti niŋ Dagbali filim Naawuni zuɣu a yi doli ti paai location Naawuni zuɣu biɛhigu ni niŋ a yoli hali di di bi tu gba ni ti niŋ filim Dagbaŋ hali sokam na mali dek ka n ku sapɔriti ti ti ba nya actors ŋɔ maa m po Naawuni zuɣu actor n kani ka bi diri wahala o filim ŋmaabu shee nyama ti na mi n chaŋ location m po Naawuni zuɣu ti gbe mɔɣuni ka di konko gba A ni ti ni tooi ʒi ti ni tooi ʒi zamaatu zaa n-chaŋ nimaani. Bɛ dibu ni ma ninsal kɔŋko gba dibu gba problem n-nyɛ li. Baŋsim nyɛla ka shɛba chaai yi chaai ya gba ka a yɛn yo niriba. Ti niŋ wahala gbali ŋɔ maa zaa ka yɛn ti ku niŋ li. Naawuni zuɣu ka so ŋun ku kpuɣi li n-ku zaŋ chaŋ ti niŋ YouTube. So ŋun ku guhiri la shɛba ku beni bɛ pa ku zaya tamali daadali ka o kana n-ti dali n-zaŋ chaŋ n-ti zaŋ niŋ o laptop ni n-zaŋ li niŋ YouTube. Ti yi yi ŋɔ bihi ban nini neei ban mi social media yɛltɔɣa ka mali ti filinsi niŋ YouTube maa Naawuni zuɣu a yi bi stop li M pun na ka niŋ Naawuni zuɣu chama dabiɛm bua mi. A mi yɛn nyɛla a ni na nɛma a bee n-nyɛli ba saha shɛli nyim maŋmaŋ ni ti lan ka m-maŋ bukaata maa ka di nyɛ kaman daadama ni yɛn maani a shili n-zaŋ a chaŋ ni bɛ ti zaŋ sɔɣi ka nyin lan ka nyim maŋmaŋ yiko. M pun niŋ la a ni baŋ ni kaman lai a daa tumdi niriba tuuta. Binshɛɣu din gbaai Accra ni Kumasi. Nyama shɛba be Accra ka niŋ good pam ka shɛba be Kumasi ka niŋ good pam ka bɛ be viɛnyɛliŋga. Nyama bɛ mi gba chaŋmiya nti paari ti ti filim o yɛn dala filim maa zaŋ chaŋ ti copy ni o computer puuni n-ʒi kiosk bila ni. So yi kana ka o bihi ni filim maa zaŋ ti o ka deei 3 cedi. A zuri tim maa. So even hali laa bini maa chɛmiya ka Accra ka ti movies bi daa. Movies ku da bakɔi di yɛn naami kaman like bɛ yɛn labisila yi kasaara ka pa m bɛ ni di mali tiri niriba ka bɛ daa. So yi labisirila Dagbaŋ maa nyaaŋa maa e mi ni labisiri da dini n chɛ ka yi nya ti actors ka ti bi ŋmani niriba maa. Dimiya suɣulo yi bi sɔŋ ti ŋuni ka yi lan bɔri ni ŋun lee sɔŋ ti. A nyɛ ti mabia, so ti suhirila ni i ninvuɣ shɛba a yi yɛn ni ti bi nya ba ku mi ni kaman ŋun nam ma mini a zaa maa nya ka a niŋdi li maa. Accra mini Kumasi ti mabihi m-bala ka bɛ be nimaani maa. Sapɔtimiya ti Northern movies maa ka di chaŋ tooni. Ti yi labina, m bɔrimi ni n suhi sokam ŋunkam wumdi Dagbanli, ti mabihi maa, zomiya Naawuni, ti Dagbaŋ actors ti bɔri tabbu pam. Ti pam beni, Naawuni zuɣu ti ka loorinima, loorinima mi nyɛla ti takahi. So ku be Dagbaŋ n-ni tooi ku da loori n-ti mani a bɔri maa. Naawuni zuɣu n-ka loori, so m-bɔri loori. And ti bɔri kpamba kpamba maa ni bɛ sapɔti ti industry maa ka di niŋ nyaɣisim. Di zuɣu kpamba maa ka ti ŋmɛri kuŋ tira ni bɛ zom Naawuni, Naawuni ni baligi ti alahiʒi shɛba ni minista shɛba ni ti nanima maa shɛba. Bɛ baŋmi ni kaman. bɛ niriba maa, bɛ actors maa pirigili diri wahala. Di zuɣu ti suhiri ba mi, bani ka ti ku ŋmɛri kuŋ tara. Dagbaŋ industry maa di bɔrila tabili, ban mi ni tooi tabili ka di chaŋ tooni. Di zuɣu ti suhiri ba ni bɛ tabi Dagbaŋ maa. Film maa dabisili biɛɣu maa 1 and 2 maa din yi maa na, niriba pam call ma pam n-yɛli ma about film maa yɛltɔɣa ni nyɛ shɛm. N suhirila ban text laɣiri ti ma, m paɣiya pam, shɛba support ma pam and ka shɛba call ma n-di ma hankali fiila. Kaman zuŋɔ ku mali chana n na receive la Kumasi ŋun call ma. Ŋun kam call na m pahi ma hankali ni ŋun kam call na, Naawuni yom ŋun kam call ma na zaa samli, samyo viɛlli, Naawuni yom ba samyo viɛlli. Ni ban lihi film maa ka bɛ tooi call na ti kpaŋsiri ba, bɛ zom na ti zali film maa soli. To pumpɔŋɔ ka film maa piligira, so m bɔri ni yi doli ma na hali nti nya di end. Di zuɣu n kuli bɔrimi ni n chɛ ka yi baŋ li kaman di tuɣili maa pa niŋ ready yirina, di yirila pumpɔŋɔ. Ban dari ka di kabisiri maa, bɛ lan labi da. Ban mi suhuri lihiri maa, bɛ zom niŋ bɛ chɛla. Hali a ka dali nyin dam, nyin dam ti so. M mobile number maa yaa, n yɛligi li, 50 million ni tooi kpɛri ni, 10 million gba ni tooi kpɛ. Binshɛɣu kam, ŋun kam ku mali laɣiri pam, a ni tooi ku zaŋ vaai niŋ ti na ka ti zaŋ tuɣi ti film maa. And ni ninvuɣ shɛba ban bɔri ni ti mini ba niŋ movie business. Investor shɛba ban ni tooi kpɛna ŋɔ bɛ contact ti ka ti niŋ project maŋa tiba. Ti Dagbani movie industry maa ti need la investors ba laɣiri biɛri ni pam so ti suhiri ŋun kam zaa doli northern movie industry bɛ kamina ka ti tum tuma. Ba ti mali movie shɛli ka di kanna local movie n nyɛli ba ti bɔrila investors ni bɛ kpɛna ti tabi film maa ka ti maali viɛnyɛliŋga. Thank you. Come, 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 come. Come into the sea. A blessing. Lerato. Lethabo. Kagiso. Khumo. Sebete. Matla. Hoina. Sa. Ra. Roka. Le. Ti. Sika. Rota. Ta. Le. Ta. Sika. Biɛhigu puuni, sɔŋsim nyɛla din viɛla n-ti sokam. Bɛ yi ti sɔŋ a bee nyini n-sɔŋ so, di zaaha nyɛla suhupiɛlli n-tiri a ni sɔŋ so ŋɔ ni nyin ŋun sɔŋ ŋɔ dabisili maa ni. Amaa sɔŋsim shɛli beni ka a yi sɔŋ so, ka di lɛbigiri lala dabisili maa dabisi biɛɣu, kamani nachimbili ŋɔ dabisili ŋɔ. Binnamdili kam chirigiri dabisi biɛri o dunia ʒii puuni. Amaa di zaɣ kpeeni n-nyɛ binnamdigu maa nyɛvili yibu dali. Mani, nyini, ŋuna, sokam suhu taɣi dabisi biɛɣu. Hakim. Hussein. Hakim. Hussein. Tama nan bala. 1:30. 1:30. Ya ka a yina. Hussein. Hussein ne ye wula ka n yɛla. N be la yɛn chaŋ tuma ni ka kana. N ni chaŋ tuma maa ka minti ti beni. Minti maa ka na dan di ka lala. Ni tumbu. Biɛɣukam biɛɣukam tuma maa. Ti bi nyarila ban tumdi tuma. Ma biɛɣukam laa ka a niŋda. Biɛɣukam ni tuma, biɛɣukam ni tuma. Ni tumbu. Hussein. A mi lan bi mi ni a ni chaŋ shɛli polo ka bɔhiri a maa bee? Ma pagɔra, pagɔra sani ka a chaŋ ti be. Pagɔra. N ku mi ni pagɔra sani ka a chana, a mi lan bi mi mi ka bɔhiri a maa. Ka o yɛri ni tuma ni tumbu. Hussein, Man yimi ni kpɛri ma na ba. N sɔrɔ ku niŋ ma a maraaba. N niŋ ŋun maraaba. Ka zaŋ ma ʒili ka gbubi bɔhima ka naan bɔhi ka yi ni. N ku zaŋ a ʒili, n ku zaŋ a ʒili. N ku mi ni a ni chaŋ shɛli polo ka bɔhiri a maa. A ni zaŋ a mini lala waachi ma ni nya ma boo? A mini lala waachi ma ni nya ma. Ka a zaŋ ma na ti niŋ yuŋ yi paai ka a yiɣisi yi ka chɛ ma. N ni ʒiɛm ku tooi dihi bɛ ku be bɛ ni ka kalinli. Hussein, Tim suɣulo zaŋ a suhu sɔŋ tam. N ku zaŋ n suhu sɔŋ tam. Man ni yɛl a ka man nɛma paaki mi zaya, man gul a ka a kana ti zaŋ ma labisi a ni daa kpuɣi ma shɛm polo. Hussein, Yɛn yɛlimi a kaman biɛhigu puuni, amiliya paɣa n-nyɛ a, di tum ni kaman a mi a ni yɛn di ma fiila shɛm. Eh? Kaman amiliya paɣa malila o ni yɛri o yidan yɛtɔɣa nti paari shɛm, ka mali o kaman aŋgo gba ni yɛri o daamiliya paɣa yɛtɔɣa ti paari luɣ shɛli polo. A daamiliya yidan nyam, even hali ni kpɛma na gba, di di ku tu naai, oh, a mali a ba ŋ-ŋɔ ka gbahi ma ʒi kuɣu zuɣu n-ti ma jilima ka di ma hankali. Nyini ti ŋun jilima. Mani, baŋsi ni nyaaŋa, ti yi ku yɛn chɛ yɛtɔɣa ka di ku nyɛli kaman a ni yaari a noli diri ma fiila shɛm, di di bi tu ni a diri ma lala fiila. Ti ku yili yɛla ni ka lan kana biɛhigu puuni. Hussein, Man bi maŋ mini ni kaman a ni ʒiya ŋɔ maa n-gari. N-gari ŋuni? Hussein nyini. N-gari man Hussein. Chɛ a bi bɔhi ba o. Hussein, so m-bi gari. A bi gari ma, Hakima, a bi gari ma. A bi bɔhi. Bɛ ku yihi a yuma n yuma ni, a ni tooi boli a yuli. A ni tooi boli a yuli, n bɔhira yaa ni tooi boli a yuli. A ni tooi boli a yuli. Nyam shee chɛ tali ka siya ni o gari ma, n gari ŋuni. Ni n gari ŋuni. Wa, diri maa yaɣiya. Nyama a ni a dirila n saha maa. Oo, a daa yɛn yo sadaachi ka n deei, n deegi maa. Ma di ni chɛ ka a niŋdi shɛm maa. Ni di daa chɛ ka a zaŋ sadaachi maa n-zaŋ chaŋ ti tiri laamba, ka baŋ ba a ni niŋdi binshɛɣu ŋɔ, a naan ku niŋ li. Hussein. Di boondi ma. Hussein. Yaa lan boli ma. Zaŋ ma labisi a ni daa kpuɣi ma shɛli polo, a dirila n saha, man malila n nɛma zaŋ zali a n saha ka a diri ma. Di yɛli binshɛɣu, yaa niŋmi yom, niŋ ma di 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 yɛli ma binshɛɣu, di yɛli binshɛɣu, ya niŋ yom. Hussein, n suhiri a mi n gbaari alikauli binshɛɣu din niŋ zuŋɔ maa di kula m-buɣisi. N tuhi di kula niŋ dahin shɛli ka n kuli mali wɔra. Amaa n zaani kpe ka gbaari alikauli. Din dii yi ti niŋ a suhu ni ni tɛhiri a tɛha shɛli maa, ka di nyɛla kaman n yimi nti yuui m-paai 1:30, ka di nyɛla paɣa sani ka n chaŋ ti be ka na bi labi ni bɛ ma loori ka n loori maa dii niŋ ka di nyɛla kaman laa nti nya li n ti kuna loori maa din loori maa soli n suhiri mi ka paai chɛli tali pam di ni nyɛ ninsal maa zuɣu n tum taali. Ka a nyɛ zuŋɔ chɛɣiri zani a piligu ni a bahigu. Naan yiri nti yuuni shɛm maa. Ba ka serious, a ʒɛma yɛn kurila Haki, kada yi ka shee ka ka yi yiri yuuni. Hussein, maamiya, biɛhigu puuni o, m bɔrimi ni a dihi tabu kaman ninsal gba mali o zalikpana. Abayo, m bɔrimi ni n doli a zalisi ka a baŋ ni m bɔra. Di pala yɛl shɛli da. M pa bɔri ni a baŋ ni kaman yurilim shɛli ni yɛn zaŋ ti a maa, dunia zaa m bi nya ni saɣi zaŋ li ti so. A mi ni di beni ka o je binshɛɣu din niŋdi li. M bɔrimi ni a baŋ ni kaman n yu a pam biɛhigu puuni. N nyɛla paɣ so kaman like bɛ ŋmaari n so. N fiila pam, n suhu gbaagi a pam saha shɛli kam a ni niŋ li. Hussein. A mi so. M bɔra pam, n suhu gbaagi a pam. Maa ni a maari a suhu. Hussein, Abba, Hussein, Abba, a biɛrimi ka bi yɛli ma. M bi biɛra. Ka bo zuɣu ka a ti? N tɛha puu ka m bɔŋɔ. M bɔŋɔ. N tɛha puu ka m bɔŋɔ. Puu ka a mali maa. Hussein, wula ka a niŋ baŋ ni puu ka a mali? Doctor n-nyɛ a ka a baŋ ni puu ka a mali. Ma ka zaŋ o bia nya. Ka zaŋ o bia nya? Ka zaŋ o bia nya. No. Okay, okay, okay. Hussein, di ŋuniya Naawuni bi su asibashi n san zaŋ a chaŋ hospital ka doctor nim ti yi check a di nyɛ pula nyɛ maŋmaŋ maa ni ku baŋ. Ɛhɛn, so la. Okay, yeah. Okay. Ah. Haki. Hussein. Amin inshallah. Hussein. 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 Bueno. Na. Hussein, a mi ni station ŋɔ a bɔri lihi pam. Eh, program shɛli kani. Program. Ai, Kongo station ba bi ya kani. A ya Kongo nim maa bi pa saɣimya pam. Naawuni zuɣu ka nɛma ka bi saɣim. A nana bi kana kpe. Bɛ daa yi ku daa bulufili n-zaŋ shɛbi. Eh? Bulufili ti ku yɛn lihirimi hali. Naawuni zuɣu yi lahi bi kana daa yi lihiri li. Eh, n daa mi ku lihiri hali ka saha ti chaŋ. To n lee bi baŋ mi, station maa mi zuɣumi ka n renew DSTV. Bɛ mi ni ku ŋmaai li, zuŋɔ daba shɛli ka n ku chɛki chɛki ka bɛ ŋmaai li. Ayo, bɛ bi lahi niŋ li. A mi bɛ yi gomnanti n-yɛ ba ni bɛ lahi bɔri ni bɛ niŋ li, di mi zuɣu ka n renew chana DSTV ŋɔ, di zuɣu ka n bɔri ni n naai. Ka ka di di pa bulufili zuɣu, man na ku saɣi renew li. Eh, DSTV ŋɔ, bo bo ka yɛn di renew li? Eh, Hussein, eh, n ŋɔya fridge maa puuni nimdi maa dibaa lahi kpalim nuu nimdi maa. Dibaayi. Dibaayi n-kpalim. A lihiri viɛnyɛliŋga. Dibaayi n-kpalim. Ok. N suhu n suhu bela nuu nimdi puuni. Yihimi zaɣ yini chim m be bɛ like n kuli bɔri ni n vuhi bilifu. N bɔri ni n niŋ kom chɛndi ka vuhi bilifu. A yi chim na nyin boli ma, nyin kpɛmi ti boli ma. Hussein, station wa kuka kuka wo. Ah, okay, okay. Mkwe, mkwe. Hey, Hussein. Hey, Hussein. Dinaya. Ah, okay. Hussein, kawla mo. Eh? Surprise. Huh? She. Hmm? Where am I? Juma. Okay. No. Huh? Juma. Nima. Huh? Nima. Woza, come, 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 come. Come in to receive the blessing. Ah. Lerato. Lethabo. Kaiso. Kumo. Sebete. Hussein. No hala n be fridge maa ni. No hala n be fridge maa ni. A mi ni nuhi ayi. Man gba nyɛ ba mi ka bɛ nyɛ nuhi ayi. Ka ya yaa yi mini no yino chi n-to yɛn suhi m-be nuu ni. Ye ka a nya ba, ya ka a ku nya nɔhi ni ŋɔ zaa hal di mini drinks gba. Hussein, a yɛli ma mi ni, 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 ni. Dima. Woza, come, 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 come. Woza, come, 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 come. Come in to receive. Lerato. Sa, Ram, Roka, Ye, Ti, Sika, Rota, Da, Le, Da, Re, Da, Ba, Le, Tra, Go, Ru, Sa, Da, Ra, Do, Si, Ga, Tu, Du, Bo, Ti, Ka, Ra, Na, Ra, Si, Ya, Ra, Chu, A, Ku, Ne, Su, Ra, Shi, Ga. Hussein! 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 Hey. Ka wula ka a yirigi shɛm? Hussein, kai ka yi shɛm? Kuma ka wum ka gba yi maa na? Kum. Eh. Maa bi wum kum. Kum maa n-zaŋ ba yihi maa. Hussein, ka yi ka ʒini na ti tiri ɔɣiri ŋɔ? Come in to receive Ʒim. Eh. the blessings. Yaɣa ʒim be. Eh? Yaɣa ʒim be. Ai. Hussein, a nyin gba ni ka ʒim ka. Ai. Ʒim baani. Ma kom m-bala. Bini ka n kpuɣi ka di kpaai baɣa kaman chaŋ ni ti zaŋ binchɛra na ti mali. Naawuni zuɣu di tiri saɣim n suhu pam, di tɛhimi la ʒim. Ismail ka ti kpi.